Molweni bomatshonisa kwakhona. Ndiqabele kudala ukwenza ivideo ndithetha nani colleagues. Guys, ndizonibuza into bana ngaba niyayiqaphela na into bana ngaba abantu esibaboleka imali abasifuni nokusibona. Abasifuni nalapho besinyathele khona. Abantu abasiqala sizihlelele ezindlini zethu. Niyayazi nalonto leyo ba basifuna sifile, basifuna singekho, like basifuna sisindwa isoyi. Niyayazi nalonto leyo. Into ebangaliba nditsho guys. Ngo-September last year ndiwhatsaphelwa intombazana ekuthiwa nguRachel Ntethe ohlala eHeiderveld azazise andililele ubana ngaba ugulelwa ngumzali. Phakama Rachel Ntethe, it's your turn to shine. It's your time to shine. Phakama Rachel Ntethe ophangela kwa MTN eMilnerton opeya 30 something thousand goes home with 25k. I forgot ubana ngaba uyintoni na i-payslip yakho ndayisave somewhere anali ixesha loyo ijonga ngoku because wena wayidelete apha ku WhatsApp wam. Uhlala eHeiderveld uphangela kwa MTN eMilnerton wandifonela ngoSeptember 2025 ulila ugulelwa ngumama wakho. Undithatha ku TikTok ndiza kuxelela nani ke bantu abahleli nje bayandi inboxa ngendaba yemali ku TikTok. Ndanozwelo ndathatha inamba ndavuma ubana ngabe uRachel makandi WhatsAppele. Ndamvideo caller ukumjonga uba nguye, ndamthumela isi-ID yakhe, ndawathumela i-payslip, wathumela i-home address, uhlala eHeiderveld eGugulethu. uRachel Ntethe. Ever since that day, that lady has been sending me messages zento bana ngaba ucela ungayibhatala imali yami, yayazi ba ngenyanga ethile izobe imali ethile, ndicela ungayibhatala imali yakho, ndiyayazi ba ngenyanga ethile izobe imali ethile. I'm talking about someone who's earning 35k goes home after deductions ne 25k. uRachel Ntethe mhla wayeboleka imali yam into awayelunge yona lasisi ka 1984, into awayenayisi yona. Niyandiva ndithini kuni? Wade wathi emsebenzini wakhe kuba kwixesha kukhutshwe iiPhones eziba endazi ba ndiyihustler, ndingumuntu webusiness, she can help me ndithenge eza iPhones ngegama lakhe okanye ngediscount or whatsoever. Just because wayezishayinisa efuna ndimboleke imali engange 3000. I tried to convince ubana ngaba makaboleke i800 rand kuba ndandiqala ukumbona, ndabe ndiyazi into bana ngaba futhi umama wakhe uza kwenela ukuya kwagqirha kwe800 rand, yena efuna i3000. From that day guys, eleke epeya uRachel okokoko wayebalisa imali, eleke xa epeya okokoko wayebalisa ibali until ndazomxhoma nala traffic ndandiyikhwaza apha. Emva koba ndimxhomile kwakungona communicatoryo kwabe kuvela icolleagues zakhe ezithi ziyamazi uphangela eMilnerton, ndabe ndiqonda ba nothi mna ngeyami diesel ndibheke eMilnerton. Mna ndiyintombi kamazukula, soze ndiye eMilnerton. Into nayo qha ukonwaba kona kasoza kufumane eneyami imali. Ubuneyami imali mna uyaxoka, soze wonwabe. Andikhatha noba awundibhatali ngamabomu noba awundibhatali kuba unengxaki, kodwa I will make sure that you will never rest. So wahamba uRachel wandibloka, akandiphendula uba ndimsendele message ayihambi. uRachel uzothi gqi guys sendimlibele, yandiva, wathi gqi ngo-end of February ngoba i-account number yam wayenayo uRachel, wandigibisela nge-3.2 ibhaliwe R Ntethe. Niyandiva, nge-25 kaFebruary ngoba kakade wayethe upeya nge-25. Sendimyekile ke ngoku qha ndihleli kwezam ngoba ke ndiyakuhlalela xa sendifuna ukuhlalela. Wegqi uRachel efaka i-3.2 wathi wawugqiba wathi kum weza nge-fake account, akaza kuWhatsApp lo wayeze kuye. Ndiyabona uba ke caba ungumbulali noba ngumbulali, wacreate a special fake account for me in a one follower, wansendela imessage wathi kum
wazenza uzukiswa wathi uRachel ukubhatele ndicela uhambe uyofa emva koba utye lo 3.2 kutsho uRachel ophangela kwa MTN Milnerton. So MTN Milnerton ni employee okanye niqashe igintsakazi laseGugulethu umbulali wathi hamba ambofa emva kobana ngaba utye i3.2 gaining 3.2 out of 800. Phofu mna ndinenyanga ndingasathethi naye like uzibalele because she knows the story. So mna after ndifunde imessage ku TikTok inbox, I went to my app nyani ndafika kukho i3.2 ebhalwe R Ntethe. Isidengekazi sizenza uzukiswa uba ndimnikile uRachel imali yakho ngoku ndifuna uhambe uyobhubha. Hambana banotshekisha la message ndayisendelwa nguRachel umbulali, the killer, the serial killer ephangela kwa MTN eMilnerton. Ndifuna phakamu MTN because uqashe igintsakazi lomkhuthuzi wabantu useza uba nezo iPhone wayethetha ngazo kum. And kwa MTN I'm sure usesikhundleni esiphezulu analo nje ixesha loyo jonga because izinto zami ndizikhipha safe ndayi forward payslip yakhe to somewhere like every information yakhe ndayi forward somewhere. As a result ngoku xa ndifuna uyijonga ayikho wayidelete apha WhatsApp but ikhona somewhere apho ndisave khona izinto ezibalulekileyo. Not her ubana ngaba andithreatenishe athi mandihambe ndiyosweleka ne 3.2 ndigaine i3.2 out of 800 rand. Guys siboleka izingcoli imali izinto ezinqwenelela ubana ngaba masibhubhe. Abantu esibanceda bexakwe kuncedwa zifamily zabo bazolilela thina. Kwale umuntu xa kufuneka kubhatele akwenzela amaTaliyane I mean nalo 3.2 uzibalele because she knows the story. Khanga ibalelwe ndim mna bendingasathethi naye. Phakama MTN Milnerton negintsa lakho oliqashileyo elinguRachel. I've got proof she threatened me. Undisendele i-threats ubana ngaba mna ndizawufa after nditye i3.2 yakhe kodwa ngunongekhehle qha nje ndifuna ilizwe limbone, ndifuna nekhampani yakhe imbone ubana ngaba uligintsa. I've got proof, ndine message from Zukiswa but I know into bana ngaba the account was created by her because it was a new account. That account ibine one follower, so the account was created for me only. Ubana ngaba maka threatenishe mna ninganya kum niboleke imali yam nidogqiba nicinga fana ba niza konwaba. Soze ukufumana ukonwaba, soze wakuthola ukonwaba uneyam imali, soze ukufumana. Mna bese ndimyekile uthetha naye, ndithetha naye ngezam, soze wakuthola ukonwaba. Ubucinga ba kuzawuthini? Ubucinga fana ba uzavela undifumane ku TikTok ndivele ndikuphe i800 wogqiba usezikhundleni eziphezulu kwa MTN wena ufumana iPhones ngendlela yakho kuba wena uphethe kwa MTN uhamba uthembisa abantu ngeiPhones za kwa MTN xa uboleka imali ezalayo. The next thing awuyibhatali, the next thing uyathreatenisha kwa wena Rachel Ntethe mkhuthuka onenwele ezingakanywanga. Ndiza kuveza apha bakubone. Shine Rachel, it's your time to shine. Shine sikhohlakala sika Rachel Ntethe wase Heiderveld. Ndimlo lowo umfonela ngobusuku umlilela. Hamba video ambofika kwa MTN eMilnerton ndim uphem ndise Delft. If you want proof, I do have. Thank you so much. Hello good people, welcome to this channel. If you are new here, please make sure you do the right thing. You press that subscribe button and hit the notification bell. Good people, abomashonisa bamanje sebaya-exposana. Mawukolota nje umashonisa, please make sure you pay back that money before aku-exposa utrende ku TikTok kuphume nama-secret wasemisebenzini ukuthi wena bozokhipha amafoni ugcina uphelelwa umsebenzi ngendaba ukuthi awubhadalanga umashonisa.
So nje makunomashonisa omkolodayo, make sure ukuthi uyambhadala before sekubona lapho trend. Please comment below. Tell us what do you think about this video. Don't forget to like, share, and subscribe. Kulungile, bye. See you on the next one.